hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv se yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv, yaac za'gengh laengz zingh mbuo. Laengz zingh maaih deix Ziouv nyei gong-mienh fai jiu-baang mienh, ninh mbuo duqv buangh yie, ninh mbuo yaac gorngv taux gorngv ninh mbuo nyei jiu-baang mienh muangx nyei, ninh mbuo a'hneiv nyei ziex dauh. Maaih deix ninh mbuo koi daaih ziangh guanh nyei zueiz jienv wuov muangx. Maaih deix se laanh fungx mbuox laanh, haaix jangx dauh juix bun yie, yie aengx juix bun meih. Liuz ninh mbuo manc-manc nqa'haav muangx. Za'gengh laengz zingh mbuo lomh nzoih yiem naaiv. Yaac laengz zingh dongh waac duqv mbuox taux yie nyei mienh, zoux bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo naaiv zoux gong se mv zeiz baeqc baeqc zoux, maaih mienh muangx nyei. Se gorngv muangx liuz, yaac za'gengh haih tengx duqv mbuo, naaiv za'gengh longx haic nyei orqc. Yaac zoux bun yie mbuo maaih hnyouv qaqv, zoux bun yie mbuo aengx oix zoux jienv mingh. Se gorngv zoux jienv mingh yaac tengx mv zuqc haaix dauh, tengx mv zuqc haaix nyungc mienh nor, mbuo zoux yaac baeqc baeqc ndortv qaqv, baeqc baeqc guangc ziangh hoc. Hnangv nor yaac za'gengh hiuv duqv zoux mingh zoux haaix nyungc orqc. Mienh muoz-doic, jiex daaih mbuo duqv gorngv taux dorh gu'nguaaz nyei jauv, maiv gaengh nangc dorng benx orqc, dangh mbuo aengx hoqc jienv mingh. Mv baac jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac, mbuo mienh gorngv congh. Congh se longc waac congh, congh ga'qiex, congh haaix nyungc nyungc lo haaix. Fu'jueiv caux mienh gorngv haaix nyungc mv gunv mbuo nyei fu'jueiv dorngc, mbuo yaac congh jienv, gorngv ninh maiv dorngc wuov nyungc nor, mbuo congh fu'jueiv. Ba'laqc congh jiex ndaangc yaac haih zoux bun fu'jueiv duqv daamv, duqv saaix. Fu'jueiv duqv saaix daaih nor, ninh mbuo mv gamh nziex mienh. Nqa'haav hingv ninh mbuo zoux dorngc ninh mbuo yaac mv gamh nziex, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv maaih mienh congh ninh mbuo nyei. Bun mbuo zoux domh mienh nyei mienh hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux, weic mv bun fu'jueiv buatc mbuo zanc-zanc congh ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo zoux cuotv mv benx nyei sic daaih orqc. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz aqv, dangh zuov nzung dorngh mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Hnamv taux maa nyei Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux ndau waac dorh fu'jueiv nyei jauv oc. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux da'betv nyungc se oix zuqc laanh tengx jienv laanh. Mbuo mv zeiz kungx bun yietc dauh dorh hnangv, se mv dungx la'guaih zoux mbuo mborqv fu'jueiv nyei ziangh hoc se mborqv njaaux ninh mbuo nyei ziangh hoc, se dongh ninh mbuo faix nyei ziangh hoc, mbuo bangh naaic njaaux ninh mbuo, bangh naaic mborqv ninh mbuo. Liuz mbuo gorngv taux mbuo mv bung Esie Mienh fai mbuo nqorngv-jieqv mienh, nyanc hnaangx, nyanc fanh ziu, nyanc lai maeng nyei mienh, mbuo eix leiz mv nangc go. Mbuo gorngv taux mborqv fu'jueiv nor, mbuo corc haiz gauh bieqc hnyouv deix. Mv baac mbuo mienh mingh yiem zuqc ganh nyungc janx, ganh nyungc guoqv, dongh ninh mbuo mv mborqv fu'jueiv nyei wuov nyungc se aengx ganh nyungc nyei orqc. Ziex dauh mienh mingh yiem zuqc Meiv Guoqv fai ziex norm guoqv dongh waac hungh jaa ninh mbuo mv bun mborqv fu'jueiv, zoux bun zoux domh mienh nyei mienh za'gengh maiv doic kuatv ganh nyei fu'jueiv, yaac za'gengh eix leiz mbuo yaac haih dorngc nyei orqc. Hnangv naaic nor mbuo mangc gaax Ziouv njaaux nyei waac mbuo zuqc hnangv haaix nor dorh daaih longc weic zoux duqv horpc, liuz yaac puix duqv fu'jueiv, puix duqv Tin-Hungh, yaac puix duqv mienh camv, lomh nzoih juangc jienv haih yiem duqv njiec nyei wuov nyungc wuov. Mv baac mbuo mborqv fu'jueiv naaic mv zeiz gorngv mborqv taux 10 lengh hnyangx, 10 baav hnyangx yaac mborqv. Mbuo mv zeiz hnangv nor zoux oc. Ninh mbuo gorngv fu'jueiv naaic buangv 7 hnyangx mingh wuov douc, mbuo mv mborqv ninh mbuo aqv. Mbuo mv horpc zuqc mborqv ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo hlo aqv. Gorngv haaix nyungc ninh mbuo yaac hiuv. Meih maaih haaix nyungc meih gunv zueih yietv zueih nyeic nyei gorngv bun ninh muangx, ninh yaac haih muangx meih. Ninh yaac za'gengh oix bieqc hnyouv. Mborqv nyei ziangh hoc mv dungx la'kuqv, oix zuqc bun fu'jueiv hiuv duqv gorngv mbuo ndongc haaix hnamv ninh mbuo, ndongc haaix nzauh ninh mbuo. Mbuo zoux nyei ziex nyungc, mbuo zungv zoux weic ninh mbuo hnangv, mv zeiz weic mbuo ganh. Se gorngv zoux diex zoux maac nyei mienh haaix dauh mborqv, maaih dauh oix zuqc mv dungx congh mbuo nyei fu'jueiv. Hnangv se gorngv diex buatc fu'jueiv zoux maiv horpc, ninh oix zuqc mborqv nor, mv gunv maac, ninh yietv taux daaih ninh hnangv naaic buatc ninh haih hnyouv mun, ninh siev mv duqv bun ninh diex mborqv. Mv baac norm hoc meih oix zuqc taaih zoux diex nyei leiz, mbuo duqv gaengh gorngv haaix nyungc. Ei ninh zoux nyei bun ninh zoux dangh. Zoux maac nyei mienh mborqv njaaux nyei ziangh hoc, zoux diex nyei mienh yaac mv dungx daaih congh fu'jueiv. Oix zuqc bun naaiv norm leiz taaih maac nyei leiz. Mbuo i hmuangv oix zuqc dongh joux waac gorngv, dongh nyungc buatc. Se gorngv maaih dauh mborqv, maaih dauh tiux daaih, torngv jienv, dangv jienv. Naaiv yaac zoux bun fu'jueiv hnamv gorngv mborqv ninh wuov dauh nzorng ninh, dongh tengx ninh wuov dauh hnamv ninh. Diex hnoi ninh ziouc oix hnamv dongh waac zanc-zanc daaih congh ninh wuov dauh. Mv baac mbuo zoux diex zoux maac nyei mienh mv dungx laaix naaiv nzaeng jaax. Fai maaih deix, maaih dauh mborqv nor, maaih dauh mv oix, zinh naaic gorngv, Mborqv, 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 mborqv taux daic, oix nyanc orv mborqv. Mbuo hnamv daaih naaiv ninh za'gengh oix bun mborqv fai? Mv zeiz orqc. Naaiv ninh gorngv waac-baamz, gorngv waac-ziqv, mv oix bun mbuo mborqv fu'jueiv. Hnangv naaic mbuo ganh mangc gaax zuqc hnangv haaix nor zoux weic bun mbuo haih dongh joux waac nyei gorngv, mv bun fu'jueiv mangc mbuo i dauh mv fih hnangv, a'hneiv dauh, liuz youx dauh. Nzunc nzunc mbuo oix mborqv ninh, mbuo yaac zuqc mbuox ninh. Mbuo mv zeiz fu'jueiv hlo nzengc, 10 lengh hnyangx za'gengh se zunc jienv mingh, mborqv jienv mingh, nauc jienv mingh, hemx jienv mingh, mbuo mv zoux nyungc jauv, mv dungx zoux nyungc sic. Naaiv zoux daaih baaic fu'jueiv, baaic mbuo ganh, yaac baaic mbuo nyei Ziouv oc. Mbuo mborqv fu'jueiv se maaih ziex nyungc za'eix dongh waac haih tengx jienv ceix fu'jueiv, mv zeiz zoux hoic fai zoux daaih haeqv zuqc fu'jueiv. Nor gorngv da'faanh haaix zanc meih qiex jiez daaih, meih haiz mv korv-lienh fu'jueiv, yaac norm hoc haaix jangx mv hnamv ninh nor, mbuo mv dungx mborqv ninh. Nzunc nzunc mbuo mborqv, mbuo za'gengh oix zuqc bun ninh hiuv duqv gorngv mbuo gengh hnamv haic ninh. Mbuo mborqv nyei ziangh hoc bun ninh zieqv duqv gorngv mbuo nyei hnyouv ndongc haaix nyei mun, mbuo ndongc haaix nyei oix tengx ninh, oix ceix ninh, bun fu'jueiv zieqv duqv norm dorngx. Mv dungx longc mbuo ga'qiex mborqv. Hnangv jiex daaih mbuo gorngv taux nor, qiex jiez nyei ziangh hoc mv duqv gaengh gorngv nyungc. Qiex jiez nyei ziangh hoc, dongh meih mbenc ziangx oix hemx nyei waac mv dungx hemx, mv dungx gorngv cuotv daaih. Dongh mbuo qiex jiez nyei ziangh hoc mv dungx mingh zorqv biaav mborqv fu'jueiv. Weic zuqc norm ziangh hoc mbuo qiex jiez naaic, mbuo mborqv ninh mbuo naaic, mbuo gengh mborqv duqv mun jiex ndaangc. Hnangv loz-hnoi mienh maaih deix gorngv mborqv gau peux nzengc butv mbiuz daaih, mbong-mbong nyei, ziex diuh nyei, daamx jienv ndau diqc daanx, mborqv taux mbuo nyei sin faaux nziaamv nzengc, mbuo mv zeiz hnangv nor zoux. Naaiv se mbuo longc mbuo nyei ga'qiex mborqv. Mv nyungc mborqv naaic mv zeiz hnamv. Naaiv se mborqv doqc, mborqv ciouv, zoux doqc mbuo nyei fu'jueiv, cin-maanc mv dungx hnangv naaic zoux. Mbuo oix zuqc ginv mborqv haaix norm dorngx, mv zeiz la'guaih mbienc haaix norm dorngx, bangc haaix norm dorngx mborqv. La'guaih mbaix fu'jueiv fai la'guaih nzuei fai la'guaih ngaengv ninh mbuo naaic mv dungx hnangv naaic zoux. Maaih deix mienh qiex jiez daaih lorz biaav, hluo haaix yaac mv maaih haaix nyungc, hluo haaix yaac mv zeiz. Mbuo ziang waav buoz-juonh nzuei ninh mbuo. Maaih deix cau zaux ndiqv, maaih deix tutv heh daaih mbaix, maaih deix se longc mbuoqc-zaangv hnangv naaic mbaix ninh mbuo hmien baeqc, fai nyau jienv mba'biei niouv normh ngaengv nqorngv, fai la'guaih mborqv la'guaih cuangx, la'guaih hnangv naaic biu ndamc, mv dungx zoux oc. Cin-maanc maiv dungx zoux. Hnangv nor zoux naaic ceix mv zuqc fu'jueiv, naaiv se za'gengh zoux doqc fu'jueiv. Se gorngv mbuo zoux doqc fu'jueiv, dorngx mbuo yaac zoux doqc bun fu'jueiv mbuo daaih wuov dauh ziouv. Yaac zoux doqc mbuo ganh, mbuo ganh zoux jienv domh mienh, mv baac mbuo nyei hnyouv longc naaic nyei doqc, longc naaic nyei waaic naaic mv puix zoux domh mienh. Jangx jienv mbuo longc biaav-bin faix nyei mborqv njaaux ninh mbuo hnangv, mv zeiz mborqv doqc fai dorh fu'jueiv daaih mborqv taux mbuo ga'qiex fiu. Se gorngv dorh fu'jueiv ndongc naaic faix mborqv taux mbuo ga'qiex fiu nor, m'dauh fu'jueiv yaac mv benx haaix nyungc fu'jueiv aqv, za'gengh mborqv waaic nzengc oc. Tov Ziouv tengx mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mv zeiz la'guaih hnangv nor zoux doqc fu'jueiv nyei maengc. Mbuo bun fu'jueiv jangx taux mbuo nyei ziangh hoc ninh mbuo jangx taux haaix nyungc? Diex hnoi ninh mbuo hlo daaih, ninh mbuo maaih jaa, ninh mbuo maaih fu'jueiv, ninh mbuo gox daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo jangx taux mbuo, ninh mbuo jangx taux mbuo hnamv ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo, fai jangx jienv mbuo haaix zanc njutc mv njutc nyei, nanv jienv biaav haaix zanc yaac mborqv ninh mbuo fai hemx ninh mbuo, maeqv ninh mbuo fai. Naaiv mbuo ganh ginv, mbuo ganh zoux duqv nyei. Nzunc nzunc mbuo mborqv fu'jueiv jangx jienv oix zuqc njaaux yaac zuqc mbuox. Gorngv laaix haaix nyungc mbuo cingx daaih mborqv ninh. Mborqv se weic haaix diuc? Weic bun ninh goiv, weic bun ninh jangx, weic bun ninh jamv fingx, weic bun ninh hiuv duqv gorngv nqa'haav hingv dungx hnangv nor zoux. Aa maa mv oix mborqv meih, aa die mv oix mborqv meih, mv baac mv mborqv meih mv jangx, hnangv naaic maaih zuqc fitv yietc biaav meih hnangv nor fai? Mbuo zuqc mbuox, mv zeiz gorngv mborqv mborqv baac ziouc sekv sekv nyei zungv nouz jienv, liemh mv caux fu'jueiv gorngv waac. Fu'jueiv heuc yaac hnangv haaix nor mv dau. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh mv dungx aengx hnangv fu'jueiv nor zoux fu'jueiv nyei sic, butv qiex, nouz fu'jueiv, mv caux fu'jueiv gorngv waac. Tov Ziouv tengx mbuo zoux domh mienh nyei mienh haih hiuv duqv gorngv mbuo zoux domh mienh naaic se za'gengh ndongc haaix nyei jienv. Zoux domh mienh mv zeiz gorngv maaih fu'jueiv yungz duqv cuotv daaih dorh duqv hlo ziouc za'gengh haih benx kuv domh mienh. Mbuo ganh yaac zuqc hoqc jienv mingh, goiv jienv mingh. Ziex nyungc mbuo mv hiuv, hoqc jienv mingh, hiuv jienv mingh. Mborqv fu'jueiv nyei ziangh hoc, diex maac oix zuqc dongh joux waac fih hnangv nyei gorngv. Maaih dauh mv oix, yaac nor hoc duqv gaengh mingh haang, duqv gaengh mingh gorngv haaix nyungc. Se gorngv maaih dauh mv hiuv duqv mingh mborqv fu'jueiv, mborqv dorngc liuz, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo zuqc tov zuiz nyei. Domh mienh tov zuiz fu'jueiv, naaiv se mv zeiz baaic hmien nyei jauv. Mbuo horpc zuqc zoux, weic zuqc domh mienh mv baac maaih ziangh hoc haih zoux dorngc sic nyei, haih mangc dorngc, haih dingc dorngc nyei. Hnangv naaic zoux diex zoux maac nyei mienh jangx jienv mbuo nyei gong, yiem fu'jueiv faix nyei, mv gaengh buangv 7 hnyangx nyei ziangh hoc, mbuo zuqc za'gengh longc nzengc hnyouv zoux, longc nzengc hnyouv dorh, longc nzengc hnyouv njaaux ninh. Mbuo njaaux nyei ziangh hoc buatc ninh faix, ninh mv gaengh hiuv haaix nyungc, mv baac gengh zien. Ninh hiuv nyei, ninh mv gaengh haih gorngv, ninh mv gaengh haih dau mbuo hnangv. Fu'jueiv faix nyei ziangh hoc ninh mbuo nyei hnyouv caux se cing, ninh mbuo nyei hnyouv mv gaengh maaih haaix nyungc nzauh, mv gaengh maaih haaix nyungc guaax hnyouv. Hnangv jangx hnangv yietc norm ga'naaiv corc kungx nyei. Maaih haaix nyungc dongh mbuo oix dorh mingh dapv, ninh ziouc za'gengh siou jienv wuov. Haaix nyungc an ndaangc, wuov nyungc yiem ga'ndiev ndoqv ndaangc jiex. Meih dorh haaix nyungc mingh dimc ga'ndiev. Se gorngv hnangv yietc norm longh fai yietc norm ndaan, norm ndaan se kungx nyei, mv gaengh maaih haaix nyungc. Weic naaiv mbuo zoux domh mienh nyei mienh oix zuqc bangc naaiv norm ziangh hoc, se bangc fu'jueiv faix nyei ziangh hoc mingh zorqv Ziouv nyei waac dapv ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh benx daauh baan, daauh torngx nyei ga'naaiv nyim, dongh wuov zien haic nyei ga'naaiv nyim, yaac benx ziangh maengc nyei nyim, benx cong-mengh nyei nyim, benx nqa'haav hingv haih dorh ninh mbuo maengc nyei waac, dorh mingh dapv jienv ninh mbuo nyei hnyouv, njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo yiem naaiv seix zaangc ninh mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux. Ninh mbuo maaih deix waac, ninh mbuo aengx maaih meih mbuo zoux domh mienh nyei mienh benx kuv nyungc zeiv bun ninh mbuo zuotc. Weic naaiv mbuo zuqc longx-longx nyei zoux mienh, weic zuqc mbuo yiem biauv se maaih ziex norm gingx. Yietc dauh fu'jueiv se hnangv jangx maaih i norm gingx orqc, i norm m'zing mangc jienv mbuo. Aengx maaih siou waac nyei ga'naaiv i norm se yietc dauh mienh maaih i bung m'normh. Domh mienh gorngv nyei waac yiem ninh mbuo nyei m'normh bieqc m'normh njiec taux ninh mbuo nyei hnyouv. Domh mienh zoux nyei sic ninh mbuo nyei m'zing duqv buatc jienv, siou jienv njiec mingh yiem jienv hnyouv. Ninh mbuo haiz nyei, ninh mbuo buatc nyei, naaiv se benx daauh nyungc waac, benx daauh nyungc zeiv, daauh nyungc sic, daauh doix mienh, dongh fu'jueiv duqv hiuv duqv se ninh diex maac. Mv gunv mbuo baac baac zoux daaih bun ninh mbuo zuotc fai caqv-bouc zoux fai mbuo hnamv daaih, naaiv mv benx haaix nyungc, mbuo da'hnangv nor zoux jienv mingh, mbuo da'hnangv nor gorngv jienv mingh. Mv baac jangx jienv oc, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic, mbuo buatc fu'jueiv haaix jangx mv gen mv goux nyei nor, mv baac ninh mbuo mangc jienv mbuo nyei. Mbuo mangc yietc buonc yietc buonc nyei fu'jueiv gorngv waac mv fih hnangv. Weic haaix diuc mv fih hnangv? Weic zuqc ninh mbuo yiem biauv domh mienh mv fih hnangv ni. Zuangx zaangc yaac daaih maaih buonc. Aav dangh ninh mbuo hlo nyei sin-hlen nyei mienh, sic nyungc-nyungc naaic benx yietc nyungc zorngh, dongh waac ceix dauh fu'jueiv cuotv daaih bun ninh hlo daaih benx haaix nyungc mienh, naaiv yaac benx yietc nyungc. Weic naaiv mbuo zoux domh mienh nyei mienh, fu'jueiv zanc-zanc mangc mbuo, ninh mbuo gorngv nyei waac naaic daaih dongh mbuo gorngv wuov deix waac. Mbuo cuotv mingh, mbuo buatc haaix dauh fu'jueiv gorngv waac daaih maaih deix hnangv ganh ninh mbuo domh mienh. Eix leiz yaac aav lamh fih hnangv, nyanc hopv zorng-zuqv yaac aav lamh fih hnangv. Hnangv naaic mv zeiz oix zoux haaix nyungc mbuo ziouc zoux duqv. Mbuo nyei maengc se ziangh daaih aengx weic ziex diuh maengc nyei. Naaiv se mv zeiz douh mbuo ganh duqv longx nyei jauv oc, benx mangc mienh, tengx mienh. Se gorngv douh mbuo ganh nor mbuo daaih mv gunv aqv. Yie zoux haaix nyungc yie zoux, yie gorngv haaix nyungc sueih binc yie gorngv. Mv baac mbuo maaih fu'jueiv yiem biauv mangc jienv, fu'jueiv nyei hnyouv naaic mau nyei, cing nyei, hnangv nor wuov mbuo nzaaux yienv nyei ga'naaiv. Loz-hnoi nor mbuo mienh naaic mv maaih nzaaux yienv nyei ga'naaiv, mbuo longc nduov wuov minh mbuov normh sopv-sopv nor. Liuz aeqv, maaih deix zuangx duqv lai-nzeix, lai-nzeix sortv, mbuo liouh jienv nzaaux yienv nzaaux caeng. Ih jaax hnoi janx zoux nzaaux yienv nyei ga'naaiv bun mbuo mau nyei. Dorh ninh ziemx wuom, wuom naaic saamx bieqc gu'nyuoz nzengc, buangv nzengc, maaih yietv nanv cuotv, ninh daaih cuotv njang nzengc mi'aqv. Aav dangh meih dorh ninh ziemx, meih bun ninh guoqv haaix nyungc sorqv haaix nyungc wuom, meih dorh ninh mingh yietv zaax yietv zatv, ninh daaih yietc zungv wuom saamx bieqc norm ga'naaiv nzengc. Fu'jueiv se hnangv nor, mbuo gorngv nyei, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic saamx bieqc ninh nyei maengc nzengc. Mv camv nyienc daaih zoqc, zoqc bun ninh hiuv duqv gorngv, diex hnoi ninh da'hnangv nor. Mbuo hnangv haaix nor zoux ninh hnangv wuov nor zoux, mbuo hnangv haaix nor gorngv ninh hnangv wuov nor gorngv. Domh mienh zouv haaix nyungc lai bun mbuo nyanc, diex hnoi ninh hnangv wuov nor njaaux mbuo. Liuz mbuo aengx zouv nyei ziangh hoc mbuo yaac daaih ei jienv naaic zoux, cuotv daaih daaih dongh mbuo nyei domh mienh njaaux wuov caeng lai. Hnangv jangx mbuo gorngv nzaaux yienv ga'naaiv se hnangv buic nor naaic. Ninh sorqv haaix nyungc bieqc mingh, haaix nyungc wuom saamx bieqc ninh norm ga'naaiv mingh, diex hnoi zorqv cuotv fai nanv cuotv nyei ziangh hoc, daaih dongh ninh zorqv bieqc wuov deix ga'naaiv. Mbuo mienh, mbuo dorh haaix nyungc bieqc mbuo nyei maengc, diex hnoi ninh daaih dorh wuov nyungc cuotv mbuo nyei maengc. Da'fih hnangv nyei. Hnangv naaic mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo njaaux Tin-Hungh nyei jauv naaic mv zeiz gorngv hnangv mbuo loz-hnoi nor, gorngv janx-daic haeqv fu'jueiv, gorngv huaav gorqv maaih haaix nyungc, coux-ndiev maaih haaix nyungc, huaav ndiangx-gorn maaih haaix nyungc, huaav norm gorqv maaih haaix nyungc, hmuangx daaih naaiv haaix ndau haaix ndau maaih haaix nyungc. Naaic mv zeiz Ziouv nyei waac. Naaic mbuo mienh yietc doic gorngv haeqv jiex yietc doic nyei waac. Mbuo ganh oix zuqc guangc. Mbuo mv jiez gorn guangc, mbuo aengx douc jienv mingh, gorngv jienv mingh, fu'jueiv daaih aengx duqv deix waac. Diex hnoi ninh njaaux daaih dongh deix waac njaaux, ninh mv maaih ganh nyungc. Hnangv naaic mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo nyei gong-buonc hnangv haaix nor zoux, zoux haaix nyungc. Nyungc baav mbuo oix bun fu'jueiv zuotc, nyungc baav mbuo mv oix bun ninh zuotc. Mv baac i nyungc ninh zungv haih zuotc nyei. Fu'jueiv faix kuh njaaux, aengx maaih yietc nyungc, mbuo mienh naaic nzengc camv mbuo mv njaaux fu'jueiv, mv baac mbuo hemx, mbuo ngopv, caux jienv mbuo maeqv mbuo fu'jueiv, zoux bun ninh mbuo youx, zoux bun ninh mbuo nyaiv. Mbuo bun ninh mbuo zoux haaix nyungc gong, faix nyei ziangh hoc ninh mbuo oix zoux, mbuo zuqc manc-manc mbuox ninh mbuo, njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo zoux diqv dien, muoqv diqv dien, dongh ninh mbuo muoqv duqv nyei dorngx. Mv zeiz gorngv taux fatv mbuo kungx zunc ninh mbuo biaux gox deix, zunc ninh mbuo mingh nqoi, mv dungx daaih torngv dorngx, torngv jauv, dangh caeng naaiv zuqc, dangh wuom-jorm huqv zuqc, mv baac dangh hlo deix oix bun ninh mbuo tengx mbuo zoux gong nor, ninh mbuo maiv haih zoux ni. Mv nzunc mbuo ziouc ngopv aqv. Hlo nzengc yaac mv haih zoux, baeqc baeqc ndongc naaic hlo, mv maaih aqc banh zeic. Hlo duqv ndui hnangv, zoux mv cuotv haaix nyungc. Hlo nzengc aqv, ndongc naaic yaac mv haih zoux, dongh naaic yaac mv haih. Fai maaih naaic baeqc baeqc hlo hnangv, nyanc korv-fiqv hnaangx, weic zuqc ninh mbuo mv duqv hoqc, mienh mv njaaux ninh mbuo, taux ziangh hoc bun ninh mbuo haih zoux. Naaiv hoic haic fu'jueiv. Fu'jueiv naaic yiem haaix mbuo yaac njaaux duqv nzengc. Buatc haaix nyungc mbuo yaac yietc gorngv diqv dien, yietc nzunc gorngv diqv dien. Naaiv tengx duqv ninh mbuo camv nyei. Mbuo mv zeiz dorh fu'jueiv daaih, hlo mv dien, haaix zaang zaang nyei, gaanv jienv dorh ninh mbuo mingh horqc dorngh bun ninh mbuo doqc sou, bun ninh mbuo nyei fin-saeng njaaux ninh mbuo. Mv baac mbuo zuqc tiuv daaih, mbuo ganh nyei fu'jueiv mbuo ganh njaaux, mbuo ganh dorh. Dongh mbuo dorh ninh mbuo mingh horqc dorngh nyei ziangh hoc, ninh mbuo zungv haih zoux cuotv ziex nyungc mi'aqv. Ninh mbuo haih liuc leiz ninh mbuo ganh, haih tutv heh, daapc heh, hungh hec nyei gong ninh mbuo haih zoux mi'aqv. Mbuo mv zeiz yietv njoux daaih, la'huotv daaih, qiex jiez daaih ziangh hoc mv oix bun fu'jueiv taux fatv nyei nyauv nyauv deix nyauv zuqc mbuo nor. Naaic noic mv duqv fu'jueiv hlo, gaanv deix dorh fu'jueiv mingh horqc dorngh, weic bun mbuo sung nyei kuh yiem nyei. Naaic mbuo bienv gong, zorqv mbuo nyei gong mingh bun wuov zoux fin-saeng nyei mienh. Ninh mbuo zoux fin-saeng nyei mienh yietc dauh njaaux ziex dauh horqc saeng. Hnangv deix nor njaaux duqv hingv, hnangv deix nor haih njaaux duqv daaih ziangh horngh. Maaih nyei lorqc, maaih deix gorngv, ninh mbuo fin-saeng gorngv hnyouv yaac muangx nyei, domh mienh gorngv hnyouv ninh mbuo mv oix muangx. Mbuo zuqc longx-longx nyei hnamv, weic haaix diuc fu'jueiv mv oix muangx mbuo nyei waac. Mbuo nyei waac za'gengh benx haaix jangx oix muangx nyei waac nyei fai? Fai benx gorngv daaih bun mienh zungv oix daaux nqaang caux mbuo daaux nzuih hnangv fai? Fu'jueiv faix nyei ziangh hoc qiemx zuqc domh mienh, mbuo zuqc longc hnyouv dorh, mbuo mv zeiz gaanv jienv dorh mingh horqc dorngh. Fai horqc dorngh yietv guon, ziouc oix mingh lorz ga'nyiec nyei fin-saeng daaih njaaux mbuo fu'jueiv, bun ninh mbuo mingh hoqc nzung, mingh hoqc lorh nzox, mingh hoqc mborqv jaax, maaih ziex nyungc bun ninh mbuo hoqc. Mv baac jangx jienv faix nyei ziangh hoc, fu'jueiv kungx qiemx zuqc nduqc nyungc se domh mienh. Mv zeiz haaix nyungc cong-mengh, yaac mv zeiz haaix nyungc wuonh zaang, mv zeiz haaix nyungc sou-nzaangc. Dongh deix jauv naaic, zuov diex hnoi ninh mbuo jiex liuz norm ziangh hoc hoqc yaac mv zaih. Mbuo mienh nor, loz-hnoi ninh mbuo mingh zoux gong haaix fungc zoux bun domh mienh dorh. Ih jaax nyei mienh, ninh fu'jueiv naaic kungx oix mueiv bun nqa'haav nyei mienh tengx ninh mbuo dorh. Ziangh horngh se daaih longx, mv ziangh horngh mbuo aengx gorngv mienh aqv. Longc fu'jueiv ziangh horngh mbuo ganh dorh, mbuo ganh njaaux. Mv zeiz zuov jienv fu'jueiv ganh ziangh horngh, zuov jienv deic-bung mienh tengx njaaux liuz bun ninh ziangh horngh. Hnangv nor naaiv gengh kouv haic. Haaix jangx mbuo mv duqv zuangx nyei ga'naaiv mv baac mbuo oix siou wuov nyungc wuov. Hnangv nor naaic mbuo haiz zeiz jauv nyei fai, horpc leiz nyei fai? Fu'jueiv se mv haih yietc liuz zoux fu'jueiv. Ninh daaih gunv zoux gunv hlo jienv mingh. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh oix zuqc longx-longx nyei zoux mbuo nyei gong, Mv dungx zuov taux fu'jueiv hlo nzunc naaiv hnamv nzuonx. Aav, korv-fiqv haic. Zinh ndaangc guaax faix ziangh hoc mbuo mv duqv caux ninh mbuo yiem, mv duqv goux ninh mbuo, mv duqv zouv donx lai-hnaangx kuv nyei bun ninh mbuo nyanc, mv duqv tengx ninh mbuo nzaaux nzunc sin, mv duqv fioux dangh ninh mbuo nzueic deix, mv duqv njaaux naaiv, mv duqv njaaux wuov. Norm hoc meih hnamv nzuonx yaac mv haih nzuonx. Ndongc haaix nyei oix bun ninh daaux nqaang, ninh mv haih daaux nqaang. Ziangh hoc maiv haih daaux nqaang. Ziangh hoc daaih mangc jienv wuov ndaangc mingh, hungx jienv ninh jauv mingh. Mbuo zuqc gaanv taux hingh mbuo nyei ziangh hoc hnangv. Hnangv naaiv fu'jueiv caux mbuo yiem nyei ziangh hoc zoqc zoqc dongh naaiv 7 hnyangx. Dongh ninh mingh haaix ninh kungx heuc, Aa maa, aa die, yie yaac oix mingh. Aa die daaih naaiv, aa maa mangc yie maah! Fu'jueiv za'gengh qiemx zuqc mbuo domh mienh. Zuov taux ninh mbuo hlo dingc, ninh mbuo mv qiemx zuqc mbuo, mv nzunc mbuo gox aqv. Mbuo yaac aengx daaux nqaang qiemx zuqc ninh mbuo. Oix bun ninh mbuo mangc deix mbuo, oix bun ninh mbuo a'hneiv deix mbuo, tengx deix mbuo. Mv baac jaa-ndaangc gengh taux norm hoc ih zanc mbuo ganh oix zuqc njiec buonv. Njiec buonv se ziangh hoc nyei jauv, nyanc hopv nyei jauv, lui-houx nyei jauv, njormh jaax nyei jauv, ziex nyungc mbuo oix zuqc zoux. Se gorngv mbuo mv hnangv nor jiez gorn, mbuo kungx hnamv taux oix duqv mv baac mbuo maiv jiez gorn zoux, naaiv se aqc duqv nyei orqc. Tov Ziouv ganh tengx jienv mbuo zoux domh mienh nyei mienh, bun mbuo haih longc noic longc Ziouv nyei hnamv, longc Ziouv nyei hatc maaz, longc Ziouv nyei leiz, zoux mbuo nyei gong-buonc se benx domh mienh nyei gong. Hnangv Tin-Hungh mbuox Apc^laa^ham gorngv, Tin-Hungh ginv ninh daaih weic bun ninh njaaux ninh nyei zeiv-fun zeiv-faqv, weic bun ninh haih dorh waac faix mv baan fu'jueiv hiuv duqv Ziouv. Naaiv se mbuo nyei gong. Mienh muoz-doic, mbuo mangc daaih, ih hnoi ziangh hoc yaac nzengc nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Bun mbuo baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号，27，编码，5万。